kha Dallas lawng si loin Hakha tiang nih in hmu dih hna seh timi kha kan duh. E mah caah cun nan dir tikah khan hmailei te nan dir hna lai. E tuzaan ah mi kan tling ngai. Pastor te zong an tling, cun CYO lei zong an upa an ra hna. Cun a dangdang ka zon hin DCBC an church chairman zong a kan telpi kho kan i lawm. Pastor te caan hmangtu nan dihlak cung kan i lawm. E tu ten vun chim ka duhmi cu zeiruang dah kan tuah? America kan phan hna. Tam deuh cu rian kan ṭuan hna. Rian kan ṭuanmi hmanh kha minimum wage job deuh kha kan ṭuan hna. Kan nu le kan pa har le fe tein an ra hna i nu le pa ho paoh nih Kawlram in rak rami nih an saduhthah an i tinhmi cu hika zawn in fale catang sang pipi kai hika zawn ah business lei in a phunphun in teinak hmumi cathiammi catang sang kaimi si kha ho paoh an saduhthahmi si. Mah cucu kan miphun saduhthah zong si. E voidang kum ahcun Chin National Day ah hi bantuk he lawmhpinak he kan tuah tawn. Tukum 2017 lio kha kan tuah lo caah tukum he kan vun tuah e graduate mi pawl a donghnak bik ah vun chim ka duhmi cu high school dihmi siseh, cun college dihmi siseh, kan thiamnak, kan cawnnak, kan fimthiamnak kha mah ca lawng si loin community ca hmang u timi te kha biacah kan duh hna. E America ahcun fimthiamnak a sang deuh kan kai poah khan thlarau lei khan aa ṭhen ding bantuk in khin a ruatmi tampi an um. Sinain tein atu zan bantuk kan vun zoh ah hin thlarau lei zong in kan ṭhancho hau, fimnak lei zong kan ṭhancho hau. Mah kha pahnih aa kal an kal ti lawng ah khan minung tling, tlangval tling, nutling, patling kan si hna le. E a kan dih piak nan dihlak cung kan i lawm. Tha tein rak kan pe piak u kan miphun. Dallas i ummi mino pawl cu cathiam mi an si, business thiam mi an si timi kha tuzaan ah ka zawn hin kan pa bik Reverend Lian Hre nih thluachuah kan hal piak le tu cu rak kan kai piak u law ukbawi le cun tingku kha rak kan kai piak u law ceupi zong mah cun minung pakhat hnu pakhat in khan hmasa bik ah siam ah Thleisung nih khan laksawng pek hna le a rang nawn tein kan tuah hna le te. High school kaimi kha kan rak pek piak hmasa hna le a dihlak te ah a graduate mi kha 61 an si ca khan te kan pek tik hna khan nan pei nan rak bengh cio khan ca a sau tuk lai ca khan a donghnak tu ah khan vikhat bia kan bengh piak ti te hna lai timi kha chim ta ka duh. E Zaangfahnak tein nan min kan rak au lai i nanmah nan um lo cun nanmah buin mino upa pakhat pakhat nih rak kan lak piak te u ti kha nawl chih kan duh hna. Cun nan rak kai tikah khan nanmah ṭhutnak ah ṭum ti loin khan maka zawn ah hin nan kan dir piak le maka zawn hin kan pa a simi nih thla kan cam piak te lai, thluachuah kan hal piak te lai timi kha vun nolh chap ka duh. Cung Sin Thawng, Cung Sin Thang. Sorry. Um lo sia cun Tial Sui Cer. Bawipar. Van Ceu Chin. Ṭum ti loin zaangfahnak te maka cun rak kan dir piak law. Henrik Van Bawi Mang. David Thawng. David Thang. Uk Lian Ceu. Rem Chim Par. Dawt Cin Hnem. Dawt Cin Hnem. Thawng Hnim Bawi. Sui Caan. Christine Van Tin Par. Biak Hlei Ṭial. Tawk Hnin Ceu. Thawng Kam. Tin Tha Thawng. Deborah Par Chin Sang. Genesis Sang, Ri, Sang Mawi Ri. Tial Bawi Cin. Sui Chin. Lydia Ramthabor. Peng Chin Thang. Lian Cung Thang. Hram Hlun. Bawi Cung Nung. Tum Ceu Lian. Ngun Lian Sang. Ngun Za Hmun. Ram Tha Dim. Eli Ngun Tial Chin. Ngun Men Tial. Kil Hnem. Dawt Hlei Sung. Biak Hnem Sui. Melody Bawi Hnem Par. Amah hi top 3 na ngah piakmi si. Biak Sung Tial. Van Ni Lian. Ram Lian Thang. Van Rian Hmun. Thanai Kim. Dawt Lem Par. Mary Ngun Chin Par. Sui Hnem Tha. Hung Mang. Siangbor. Lady Sido Par. Mang Len Tial. Lily Iang. Cung Hnin Thang, sorry, Chan Hnin Thang. Sang Lian Thawng. Biak Cung Nung. Van Siang Ceu. Cung Ṭha Lian. Ṭial Za Hnem. Kap Cung Lian. Bawi Hoi Dim. Bawi Hmun Thawng. Lal Pian Hlim. Mah vial hi high school a kan dih piakmi si. An dihlak te kan lawmhpi hna tinak ah kan zapei thak pin lawmh piak hna seh. Atu cu college a graduate mi kha certificate laksawng kan peknak caan si le laksawng a piak piak tu dingah ka hin kan pastor pa kha kan van sawm. Pakhatnak bik ah Ngun Za Chin, Associate of Art in Business Administration at Richland College an si. Pakhat khat nih a lak piak kho nan um maw? E pahnihnak cu Van Zing Thluai, Associate Art in Accounting si Richland College kan dih piak mi si. Um lo te. Pathumnak ah Sonia Sung, Bachelor of Art in Chemistry, Christian Ministry, Bacon College na kan dih piak mi si. Okay. Dawthlei Thang, Associate Art in Criminal Justice at North Central Texas College. Charzi, Bachelor of Art in Science, Criminal Justice, rak kho lo. Abilene Christian University na kan ti piak mi si. Dawt Chin Par, rak kho lo. Texas Women University. Sorry. Kapal okay. Justin Puya. Rak kho lo te. Par Chin Tial. Bachelor of Science in Health Study, Community Health, Texas Women University na kan ti piak mi si. Thadang Hnem. Ni Thluai Ling ra kho ve lo. Eni Sui ra kho ma. Van Sui Hu, Bachelor of Art in Christian Ministry at Bacon College. Kan future pastor ding si ve ko he. From Lian Mang, Bachelor of Science in Civil Engineering, University of Texas at Arlington na kan dih piak mi si. Cung Cin Thawng, Bachelor of Science Biology, University of Texas at Arlington na kan dih piak ve mi si. Bika ka pawng dirmi Ngun Ngun Ting, Bachelor of Business Administration. E tampi lawmhnak kan ngei. Atu a graduate mi vialte nan zapi te cungah hmailei zongah Pathian nih nan rian kai nan siang kainak siseh, nan rian ṭuannak zongah lam in hruai hna i thluachuah pe ko hna seh tin ka bia donghter. Tampi lawmhnak kan ngei. Education Committee in cungah kan i lawm tuk. An kun kan biang piak ta hna le graduate pawl zong. Cun tuzan kha a rak ra lomi khuadang ah ṭhialmi ti bantuk khan tam tuk caah khan an dihlak ah dihmi he college degree ngahmi hi kan hnu kum 2016-17 kar ah khan minung 15 an si. Associate he bachelor he cun high school he 61 an si. Mah vial han ra kho. Min kan in hrelh sualmi hna tete nan um sual cun rak kan ngaithiam u law. Atu pakhat kan hrelhmi ummi cu Moses Lian kha mechanical engineering associate degree ngai zaangfah tein rak kan kai piak law tunai te lawng kan theih um ahcun. Nan dihlak cungah kan i lawm. Atu ni kha certificate hnu deuh kan in pek te la. Atu cu A tangmi kha zaangfah tein nanmah Khrihfabu cio in khan pumh dih in khan ṭin lo tein khan nan hawi le ram pek piak te hna u timi kha vun chim ka duh i a rang tein ca kan kal kho kan i lawm tu cu thluachuah hal piaknak le cun a tawi tein minute panga pahra kar kha ka zawn hin Chin Revival Church and Senior Pastor Reverend Lian Hre kan sawm. Tuchun meka hmun a rami nan dihlak hmasa bik ah kan Bawipa Jesuh Khrih nan kut kan tlaih hna. High school siseh, college siseh, a kan ti piaktu graduate student pawl kan Bawipa Jesuh Khrih min in kan lawmpi hna timi kha biahmaiṭhi ah ka van chim. Cun tuchun ah caan ṭha nan ka pek caah ka lung ai hlawm. Thla kan cam hlan ah thil pathum te kan cah ta hna lai. Cucu zeidah si ti ahcun Bible caan salai hi Bible ca kan zoh tikah hlanlio Pathian miphun Israel mi hna cu Egypt ram ah siseh, Persia ram ah siseh, Babylon ram ah siseh, an pem an vahnak ah hmailei ah Bawipa ram ca le an miphun caah tiin preparation pension hmuh timhtuahnak kha an rak neihnak cu education fimcawnnak ah hin an rak nei. Cu a cawng dingmi cu Pathian nih a thim hna lawng si loin miza tiin rammi nih an rak thimmi hna an si caah khan cu bantuk cun pakhatnak ah cun know the value of preparation i timhtuahnak hi tawi tein Bible ca kan hmuh bantukin nei ulaw value ṭanphu a neih ning man a neih ning hi zeitik hmanh ah philh hlah u timi pakhatnak. Pahnihnak ah chim ka duhmi cu cu sianginn an kainak hmun ah cun zeidah ramdang an umnak ah zeidah a ding zeidah a ding lo timi kha an lungthin an thluak in an tuaktan i a ding lomi kha kaltak in a dingmi kha an i thim. Tahchunhnak ah Joseph cu tlangval no te si, pomraw ṭha si, muidawh si. Mah ka kha Satan nih an miphun an ram ca Pathian ca nung kho lo dingin tukforh a rak timh lio ah khan minung a si ve. A taksa sinak cun ai har ngai lai nai in a thluak in a lungthin a tuak tikah zeidah wrong, zeidah right and wrong timi kha cuai a thlai tikah khan kha tukforhnak kha a rak el. Cucaah cun cu thil dik ai thiamnak ah cun thongtlak a si zongah ai huah ngam. Cucaah cun pahnihnak ah ca kan duhmi hna cu choose to stand for right. Cucaah cun hi thil hmaan a si tinak lei ah kan fale sianginn nan kainak ah va ṭang peng u timi kha pahnihnak ah chim ka duh. Cun a pathumnak ah cun sianginn kainak ah zeidah si tin nan lungthin kha kan Pathian sunparnak a hmuh khawhnak hnga ding caah le kan Pathian man a neih ning kan Pathian a nungmi Pathian a si zia hi nan pawngkam nan siangngakchia hawi nan saten an theih khawhnak hnga ding caah khan nan lungthin chungah biakhiahnak nei in mah cu caah cun lungthin nei in va dir peng ko u timi kha kan cah duhmi a si. Cu lungthin cu hodah nei? Daniel le hawi le pathum nih siangpahrang pa nih hin an ei hrimhrim la tiah nawl a chuahmi kha an zoh tikah annih cu idolatry kan timi siasal a biami hna Pathian nung a thei lomi hna nih an ei an dinmi zu le sa an pek tik hna cun Daniel a dir le kannih cu hi thil hi kan tuah kho lo tiah a el bak ko hna. Cu cun siang nan kainak ah hin zum lo tu nih thil an tuahmi lakah kan Pathian sunparnak nan pek a hau. Kan Pathian man a neih ning kha nan thei a hau. Cu ca cun pathumnak cu make your mind to stand for God's value. Cu ca cun kan Pathian ṭan phu neih ning kan Pathian a nungmi Pathian a si zia hi nan lungthin chungah sungphiat chiah pek in decision pek in Bawipa man an ning kan Pathian a nungmi Pathian a biami kan si zia hi Daniel la hawi le nih an dir kam bantukin va dir peng u timi cu thil pathum cu kan cah hna. Kan nolh lai. Know the value of preparation. Pahnihnak, choose to stand for right. Pathumnak, make your mind to stand for God's value. Mah cu pathum cu tawi tein kan cah duhmi a si. Kan biacahmi hi ka hin Pathian le mi pe hmai ka dirmi high school college a graduate mi hna tuchun a ra kholomi hna le tuchun a cawng liomi hna le a rak dih ciami kan dihlak ca Bawipa nih than chuah pe ko seh. Amen. Pathian sinah thla a cam lai. Anung mi kan Bawipa kan Pathian Israel mi cu ka miphun an si tiah vawlei pumpi ah miphun hme te cu na rak i thim hna i cu nai thimmi miphun hna cu Babylon ram ah siseh, Persia ram ah siseh, Egypt ram ah siseh, ram kip i an pem an vah vai tikah nangmah ram ca siseh, an miphun ca siseh, a dih hnga dingmi minung cu cozah hmangin na rak thiam hna i sianginn ah fimnak an rak cawng. Moses nih a cawn i an ram caah a dir. Na miphun caah a dir, nangmah caah a dir. Daniel hawi le pathum nih sianginn ah an cawn i nangmah caah an dir, an miphun caah an dir. Cu bantuk cun an pemnak ram ah Joseph te hna zong zumh awk tlak in thil dik thil dik lo karlak ah biakhiahnak an tuah tikah nangmah lei ah an ṭang. Cucaah cun nung kan Pathian tu chawn ah kan i laimi zong miphun hmete kan si nain nangmah miphun ah na kan thim i nangmah miphun na kan siter i zumtu na kan siter i cu tikah cun Bawipa kan Pathian kan pi le kan pu nih an ruah lomi kan nu le kan pa nih an ruah lomi vawleicung ram kip ah Bawipa na kan phanhter na kan pemter na kan duhpiakmi cu kan umnak ram i fimnak kan umnak ram i thiamnak kan umnak ram i hngalhnak kan umnak ram i an ṭhanchonak kha na Bible tiang Israel mi hna cu kan kamhmi hna ram nan va luh tikah a ram ṭhatnak kha vai lak law a ram ṭhatnak ka ve ei u va ding u na ti bantukin kan phaknak ram cio ah Bawipa kan Pathian fimnak kan fanu le kan fapa hna hi tluk in vawlei cung ram i fimnak a sangmi hi zum lo tu tampi ramdang com seh Kawlram zong in rat an duh nain an rat khawh lo lio phaisa zong a har phaisa nei zong an rat khawh lo lio ah nangmah dawtnak thawngin kan nu le kan pa nih holh thiam lo tete fanu fapa zawn ruah in meka ram le ram kip a kan phakpi tikah nin ni caan a har lengmang in zan khuadei rian an ṭuan chawn tlak rian an ṭuan Bawipa mi hmai zoh te hin kan fanu le kan fapa hawi thiam thiam hna seh hawi hngal hngal hna seh mi lakah lang hna seh law Pathian ram ca le kan chungkhar le Khrihfabu le kan miphun ca santlai hna seh ti in ningzah her zong le an tuar ngaihchiat her zong le an tuar lungfah her zong le an tuar an thil hun zong an i sum i Bawipa har lengmang in rian an ṭuan mi cu tu chawn i na hmaika dirmi le dir lomi he fanu fapa fim an cawnnak caah a si. Cu pin ah cun na kan timhtuah piak mi free te hna in high school tiang siang kai khawhnak te hna na kan timhtuah piak. Hi vialte kan timhtuah piak mi hi nangmah na si pin ah tu chun ah ka hin Chin community min in kan fale hna nih thil ṭha an kan tuah piak mi nangmah hmaika Khrihfabu hmaika ah Bawipa Pathian high school a dihmi le college university a dihmi pawl kha Bawipa certificate ro cazual peknak Bawipa an tuah tikah hin kan lungai lawm cu tiang lawng silovin an ca hrangah thluachuah hal dingin na fapa ka dir. Hi graduate nak a tuah piaktu hna nangmah na si lawng silovin hmailei caan ra hnga dingmi ah Bawipa an i timhmi a dih hlan tiang nangmah min in zuamnak he tinhmi nei tein an kai chin i hmailei caan ra hnga dingmi ah Bawipa kan Pathian fimnak neimi fanu fapa an si pinah nu le pa nih timhpiakmi nangmah nih na kan timhpiakmi bantukin hlan lio Israel mi hna bantukin nangmah ram ca le nangmah ca dir ngammi chungkhar ca dir ngammi Khrihfabu ca dir ngammi miphun ca dir ngammi an si khawhnak hnga ding caah tu chung nih na maika dirmi he a ra khawh lomi he an dihlak kan Bawipa Jesuh Khrih na min in thluachuah ka pek hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih na min in na kut ka fon hna. Hallelujah. Tu chun i Bawipa me ka mun a ram rih lomi a rak liam ciami a graduate ciami le ni ni caan a cawng liomi kan Laimi hi Dallas Fort Worth a ummi vialte cungah hin na sunparnak langhter law hmailei caan ra hnga dingmi ah nangmah zong nih na kan timhtuah piakmi nangmah sunparnak a langhtertu an si pinah nu le pa hna nih zong nih aw ka fanu te ka fapa te hi thil a can khawhmi cu ka retheih man a um ko ka retheihmi ka lung a tling ko tiah nu le pa lungdamnak a si. Khrihfabu kip zong an umnak cio ah na sunparnak an langhter i Khrihfabu na taksa ca hin man a neimi fanu fapa ko hna seh tiang an dihlak ca thla ka cam i Jesuh na min in thluachuah ka pek hna i na kur ka van chan hna. Sunpar lalpanna vialte an mah ta ko seh. Kan khamtu Jesuh Khrih na min in thluachuah pek in thla kan cam kan Pathian. Amen. Sabik ah.